2023 Bidhan Sabha chongbari naharjakmani yaphao tei kisa salsa tongsio. Taklaini 2023 chongbari kubun bisirokni slai belaino juda kuk hwnwi tabuk hasteni joto lukurokni khuk khugo salaijak. Babisa bwkhak 25 bisi yaksi haphang khamani ulo BJP haphangno haphang swnammani hamkrai rwkjak kok rwmano narwkliya hwnwi silchawi tei kubun bwkhago ha tei dophano mwthangwi narwknani Tipra Mothani chobo phan thonchawi phaimani jorao o pherokno wngkhwna taklani chongbari kubun bisini slai juda kuk nukjakmani kha khamung tabuk lukurokni. Sabono haphang swnamnai abono rwgwi chongbari ganawi phaimani twiwi phan thonwi kholao ongkhorjak 12 Takarjala Tipra Motha. Lukurokni nogo nogo thangwi Tipra Mothano tamo wngwi vote rwnai, Tipra Motha haphango phaikhe tamo hamkrai wngnai sai khwna rwkha batainai Biswajit Koloi. Belai hambai. Tini chwng chini joto Tipra Motha leader rok, YTF, TWF, Tipra Motha milaiwi chwng tabuk para para, amchai amchai, door to door thanglai tongo. Chwng ekdom mane tamni chini o Bikram Molsom, omo VC, ADC village o, omo emni Molsom ni majority o jaga o. Chwng oro phaiwi kaham response malaikha. Chini monitoring committee ni member rok tongo, oro leader rok tongo, tei joto chini leader rok tongbaio. Tei chwng oro normally chini Tipra Motha no kwbang. Ang sana thangkha khe 99% o chini Tipra Motha no o jaga o. Borok rok sontusto jonok chini bubagra no, bubagra ni je nasikmung, je one last fight, je Greater Tipraland tubunani bagwi je bubagra chaitao tongmani, borok bo tini o jaga o no chwng baksa no tongo, obo chwng nogo nogo thangwi yagulo chwng mankha, ebong o chini Bikram Molsom ADC village ni chini oro Molsom takhuk tei chini bukhuk chwng bo haino bubagra ni logi no tongo, obo chwng tini srai srai nukha ta. Tini bwsa amchai jotoi gurikha? Tini chwng phungni simi gurlaijak, Kolaibari thanglaikha, Kolaibari tinta booth committee ba, sorry, booth office inauguration khailaikha. Amoni yagulo chini o Ujan Goniamara o chini takhuk, chini hayung, chini warriors ni bini bachwi thwimani. Hwnkhe aro bo chwng kisa ma thanglaikha, karon tamni bagwi hinmale bini bachwini langma cholangkha. Belai dophano hamjaknai bini dara songbo haino. Hwnkhe amoni bagwi chwng yang tabuk kha tabuk chini yango phailaikha, Bikram Molsom VC o chwng phaikha. Amo yago chwng ayang Khumulwng phaising kiphil thangphinai. Omo hai khe chini program tini choli tongo ta. Booth office tini jotoi koita rok khulukjak na? Tini booth office khulukjak kha prai 6ta, 7ta. Tabuk khe biyang tei door to door khaina hinwi uansugwi tong? Chwng last o tongo chini ayang o chwng Korbong o thanai. Ayang thangmani yagulo Bharat Chandra o thangnai ayang kiphilwi. O tei chini Bikram Molsom ayang main o chwng aro thang kisa chini soba tongo ta.